Hi, is mis cruthór farta agus is imór Cispheil mé le fearn Cispheil bhaid cholann. Tá muid chun roinnt scéal na Cispheil a chleachta le chéile. An bhfuil tú ré? Tá sé an-tábhachtach téamh suas son níonn tú aclaíocht ar bé. Seo linn! Inniu, ba muid ag díriú isteach ar conas an líreoid de Caitheamh. Tá Caitheamh ag bainte seo. Cothromaíocht éileanna isteach. Súil ar an gceisán agus leanúis. Ar dús, fáil de cothromaíocht. Lúb de glúna. Cur lámh amháin ar chúl na líreoide, agus an lámh eile ar an taobh. Béir ar an líreoid, garda de clíomhrach agus faoi de sméig. Chun ní súil ar an gceisán agus tú a caitheamh na líreoide agus ba deas níos fearr agat an scóra á. Bhí sé sin go hiontach maithú. Ba an tríú sin an céadúir eile a bhaid tú ar an gcuairt Cispheile.